Syalom ma banta ganupan ina. Sadari on masuk ma hita bani ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi na pa-12-halihon. Sipartugas banta ai ma, siboban doding Inang Eniwati boru Purba, siboban tonggo syafaat ai ma Inang Sintua Rosmina boru Saragi, siparambilan banta ai ma Bapak Pandita Jules Purba. Natsni ibuat humbani Yohanes 4 ayat 5 das hubani 14. Temani Yesus Air Hidup. Selamat maribadah PA ma banta ganupan inang. Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Amen. Syalom ma banta inang haganupan, paima ipungkah hita PA-ta, masuk ma hita saat teduh, saat teduh imulai. Amin. Puji hita ma Tuhanta humbani Haleluya nomor 306 ayat 1 das hubani 2. Martonggo ma hita. Tarima kasih ampa puji-pujion ma isombah nami hu Bamu Tuhan. Boi hanami inang GKPS Bekasi marhasadaon mamuji pasangapkon goran-Mu marhitei PA nami sadari on secara online. Urupi Ham ma hanami Tuhan marhitei Tondi Napansing, ase dear panjaloon hanami bani hata-Mu. Pasu-pasu Ham ma homa partumpuan nami on humbani pungkah das hubani ujungni. Sangap ma, marmulia ma goran-Mu Tuhan, ibagas goran ni Jesus Kristus Sipaluah. Amin. Paima ijalo hita ambilan, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 151 ayat 1, 2 das hubani 3. Ase paima ibogei hita hata ni Tuhanta, parlobei ma hita marunduk ni uhur, ase martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa ibagas Tuhan nami Tuhan Jesus Kristus. Tarima kasih diatei tupa tongon Tuhan, sombahkonon nami Bamu. Bani ganupan idop ni uhur holong pakon panramotionMu, na iahapkon hanami bani pardalanan ni goluh nami, ronsi das bani panorang sondahan on. Malas tumang uhur nami tongon Tuhan, iahapkon hanami do banggal ni in holongMu bennami. Iramotkon, iparmudu-mudu, ihasomani Ham do hanami, age bani masa-masa pandemi COVID-19 on tongon Tuhan. Mambaen horas, sehat, margogoh hanami. Tarima kasih ma Bamu Bapa. On pe tongon Tuhan sihol ma ibogei hanami hata hagoluhan na humbaMu. Tuhan, botoh hanami do keterbatasan nami bani na mamahami hataMu in. Halani ai mangelek do hanami roh TonduyMu na pansing in mambekap sogop marianan ibagas uhur nami marsada-sada, ase boi hanami manjalohon hataMu in, ase marulih hanami haganupan. Tarpuji ma Ham Bapa bagas Kristus Jesus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma na marpasu-pasu. Amen. Horas ma banta haganupan kuria ni Tuhan, haganupan inang na adong i Resort Bekasi. Salom. Salam jumpa use hubanta tene marhiteihon PA-ta bani panorang on. Sai Tuhan ma tongtong mangkasomani, Tuhan ma tongtong manramotkon, mambere semangat, mambere kekuatan, pengharapan hubanta haganupan inang na adong ai ma i Resort Bekasi. Mulai humbani Purwakarta, haganupan inang na i Karawang, i Cikarang, i Tambun, sonai age haganupan inang adong i Bekasi. Ase totap ma hita margogoh, bersemangat, marmalas ni uhur bani masa-masa pandemi on. Ai ma halani totap hita ibagas Tuhan. Hita ganupan nasiam inang, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani PA-ta bani panorang on, ai ma ibuat do humbani Evangelium Johannes. Johannes bindu 4, mamungkah humbani ayat 5, ronsi das hubani ayat 14. Ase ibasahon hanami hata ni Tuhan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Salinari Johannes 4 ayat 5 das hubani ayat 14, songon on ma hata ni Naibata. Jadi das ma Ia hu sada huta na i Samaria, na margoran Sikar, dohorhon juma na binere ni si Jakob bani si Josep, anakni ai. Ijai do parigini ai, parigi ni si Jakob. Jadi halani na dob loja Jesus na mardalan ai, hundul ma Ia i lambung ni parigi ai. Anjaha tartongah arian ma ai. Dob ai, roh ma sada boru Samaria, laho manahu bah. Jadi nini Jesus ma hubani, "Bere ham ma bangku bahmu in otik." Ia susianni ai domma laho hu huta mamboli bohal. Jadi nini boru Samaria ai ma hubani, "Mase ham halak Jahudi mangindo bah inumon hun bangku, boru Samaria?" Ia halak Jahudi seng marparsaoran ai pakon halak Samaria. Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, "Ambit itanda ham sibere-bere ni Naibata, anjaha na mangindo bah inumon hun bamu, gabe ham ma mangindo hun bani, jadi bereonni ma bamu bah na manggoluh. Jadi nini namboru ai ma hubani, Tuhan, gari tahu-tahu seng dong bamu, anjaha bagas do parigi on, mintor hunja ma adong bamu bah na manggoluh? Mintor banggalan ma ham ase ompungta si Jakob, na mamberehkon parigi on bannami? Ia do na minum hunjin, anakni ampa pinahanni. Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, Sagala na minum humbani bah on mangulaki horahan do. Tapi na manginum bah sibereonkai, seng horahan be ia sadokah ni dokahni. Ia bah sibereonka ai, gabe bah tubuh do ai ibagas dirini, na marjullak-jullak ronsi hagoluhan sisadokah ni dokahni. Nai ma das ni hata ni Naibata. Sahali nari, hubani nasiam haganupan inang, na adong i Resort Bekasi on, horas ma banta. Salom ma bani nasiam. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, mangihutkon hata ni Tuhan na dob ibasa hanami nongkan ai, setidakni adong dua pesan rohani na sihol ipondos hubanta tene, na porlu lambin bagas ipahami hita bani pardalanan ni goluhta selaku halak na porsaya. Adong dua, nasiam inang. Pesan rohani na parlobei, na sihol ipondos ambilan on hubanta, ai ma ase lambin itanda hita ma Tuhanta Jesus Kristus in secara sungguh-sungguh bani kehidupanta. On ma pesan rohani na parlobei. Ase lambin itanda hita ma Jesus in secara lambih sungguh-sungguh, secara lebih sintong bani pargoluhanta. Jadi on sada pertanyaan na sangat perlu do on, nasiam inang, hubanta marsada-sada tene. Ai ma pasal sonaha do bagasni panandaionta hubani Tuhanta Jesus Kristus. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhan, panandaionta ai mempengaruhi do ai bani sonaha hita manlangkah bani goluh on. Panandaionta ai bani Tuhan mempengaruhi do ai sonaha ham, sonaha hita mandompakkon na borat, na sulit, tarlobih ma na i masa-masa pandemi COVID-19 on. Panandaionta bani Tuhan mempengaruhi do ai hubanta sonaha hita bersikap bani halak na manunsahi hita tene. Jadi hita ganupan, nasiam inang, on sungkun-sungkun na bagas do on ra hubanta. Sonaha do panandaionta, sonaha do panandaionmu hubani Tuhanta Jesus Kristus? Apakah domma itandai hita Tuhanta ai das hubani uhur parbagasta? Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo tongkor hita bani teks ni ambilanta on, ai ma sanggah borhat, sanggah laho Jesus hu sada huta na adong i Samaria, ai ma na margoran huta Sikhar, pajumpah do ia pakon sada inang tene, sada inang na dob mabalu. Tapi aha do na sihol ipatugah ijai? Inang na mabalu ai lang itandai sasintongni ise do halak na marbali pakon ia. Ise do Jesus ai, lape itandai. Secara hajolmaon dope ia manandai. Ai do sihatahonni ijon bani ayat 6 ai. Aha do nina ijai? Mase ma halak Jahudi mangindo bah hubangku, boru Samaria? Ai ma na pertama tene. Baru na paduahon anggo tongkor hita ijon, aha do nini bani ayat ai ma 12, Mintor banggalan ma gat ni ham pakon ompungta si Jakob. Mintor banggalan ma gat ni ham ompungta si Jakob. Mase ihatahon ham ma laho mambere bah, hape tahu-tahumu pe lang adong. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hunjon ma botohonta bahwa inang boru Samaria ai belum ada pengenalan yang mendalam, belum ada pengenalan yang sungguh-sungguh, belum ada pengenalan yang betul-betul akan Kristus. Kan ai do ge, hita pe ra do sonai da. Lape dong pengenalan yang betul-betul akan Kristus, pengenalan yang betul-betul akan Yesus. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo dong ma pandayoanta na sintong pasal Tuhan in luar biasa. Au buat hanami sada contoh tene bani Bibel, ai ma sanggah Sadrak, Mesak, Abednego hita ganupan, tonggor nasiam sonaha haporsayaon sidea hubani Tuhan. Sonaha sanggah halani imasukkon sidea hu kandang singa, lang mabiar ia. Bahkan aha do nini? Ah, ganjang do tangan ni Tuhan na laho mangurupi hanami. Age pe bani sanggah laho ipamasuk sidea hubani parapian, lang mabiar sidea. Halani aha? Ganjang do tangan ni Tuhan. Sonai age sanggah Daud hita ganupan, sanggah mandompakkon ai ma Goliat. Botoh nasiam halak Israel, Raja Saul domma mabiar, domma hitir-hitir, domma manggirgiri. Tapi Daud mase manggirgiri nasiam, mase mabiar nasiam, nini. Berbeda carani. Berbeda ia mandompakkon na masa on. Halani aha? Panandaion na sintong ai ma hubani Tuhan. Mase pala gobir hita, nini. Kan adong do Tuhan simada kuasa. Kan ai do ge, hita ganupan bani panorang sonari on pe taridah do ai hubani hita nasiam inang. Naha do tongon panandaionta bani Tuhan? Anggo bagas do panandaionta pasal Tuhan, yakin do hanami, lang pala sai gobir hita bani na masa on. Lang pala sai mabiar hita bani na masa on. Halani aha? Kita tahu bahwa kuasa Tuhan melampaui haganup penderitaan, kuasa Tuhan melampaui haganupan misalnya serangan virus COVID-19 on. Etek do COVID-19 on i lobei ni Tuhan. Tapi banggal do tumang on hubanta, habiaran betul do on hubanta. Anggo lang adong panandaion na sintong hita pasal kuasa ni Tuhanta, na boi mansalpuhon in, na boi manjagai hita, na boi manramotkon hita. Boi do momok yang sangat menakutkan banta, nasiam inang, ai ma corona on. Sehingga ia sangat ditakuti. Hape sebenarni, anggo ibagas Tuhan do hita, anggo tandai hita do kuasa ni Tuhanta, kita akan berbeda. Berbeda ma sikapta, berbeda ma caranta mandompakkon na masa on. Kan ai do ge. Jadi pertanyaan sonari hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, nasiam inang, sonaha do panandaionmu? Sedalam apakah kita mengenal Tuhan kita? Kuasanya, kasihnya. Sonai age, aha do na iharusukkon Tuhan humbanta marsada-sada, na porlu ipataridahkon hita i tongah-tongah ai ma pargoluhanta. Kan ai do ge. Jadi anggo ibotoh hita do, itandai hita do Tuhanta ai secara mendalam, bah, pasti luar biasa. Tapi boi do homa hita, nasiam inang, songon boru Samaria ai. Domma i lobeita Tuhan sebenarni. Marbual-buali hita pakon Tuhan. Tetapi lape itandai hita Tuhanta ai secara mendalam. Otik dope itandai hita. Anggo ijon secara hajolmaon dope itandai inang Samaria ai. Age ihatahon ni nongkan ai, mase ipangindo ham hubangku bah, hape ham halak Jahudi. Ai do na itandaini halak Jahudi ni ai. Lang itandaini bahwa Yesus itu adalah Tuhan, Juru Selamat dunia. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, nasiam inang, on ma homa na gabe perenungan na mendalam hubanta hata ni Tuhan PA-ta santorap on tene. Sonaha do bagasni panandaionmu hubani Tuhan, panandaionku hubani Tuhan, panandaionta hubani Tuhan Naibata. Halani panandaionta ai mempengaruhi sikapta. Misalni, anggo dong halak na lang marosok hubanta dan sikapnya tidak bagus, Tontu hita ra do lang urah tene emosi homa. Halani aha? Tuhan berkata, kasihilah musuhmu. Haholongi ma halak na mangkagigihon ho. Tontu lang ibalas hita ai. Misalni bani masa-masa pandemi on, Tuhan berkata, marsitopang-topangan ma nasiam, marsihaholongan ma nasiam, sari ma nasiam, parduli ma nasiam. Na gabe sungkun-sungkun sarinari, hita ganupan marhitehon ai ma PA-ta. Sedalam apakah pengenalan kita akan Tuhan Yesus Kristus? Itandai hita do Tuhanta i secara betul? Bagaimana kuasanya, bagaimana holongni? Anggo ibotoh hita do tene pasti hita pe ra yakin do hanami. Bani masa sulit sekalipun, pasti ada sukacita, ada semangat, ada gogoh. Lang mintor urah homa hita mandolei, lang homa hita urah marhoih, lang homa songon doding ai hita, sadia dokah nari Ham Naibatangku, ninta homa. Marolop-olop tong, marolop-olop tondingkin, ai do. Halani aha? Kita berjalan bersama Tuhan. Kita mengenal Tuhan yang kita sembah. Songon sada ilustrasi do ai tene. Ai ma adong sada anak, sada dakdanak na mardalan bani akrobat bani sada tali. I toruhni adong sada jurang. Jadi iboan bapakni bana marlereng, anggo halak mabiar ganupan. Tapi anggo anak-anak on lang, tenang tumang bono. Hape marlereng, i toruhni jurang terjal, madabuh, maut. Tapi das hu ujung ai, otik pe lang adong gobirni. Hape halak mabiar, mangidah tumang halak mabiar. Dob husi das i ujung ai, dob husi turun sidea humbani tali ai, idohori halak ma anak-anak on, "Kenapa engkau tidak takut?" nini. "Kenapa engkau tidak takut dibawa orang tua itu naik sepeda?" nini. Aha nini? Botoh nasiam aha nini? Mase mabiar ahu, hutanda do ise ia. Bapakku do ia nini. Wah, ai ma i. Halani adong panandaon, akhirnya dia tidak takut. Jadi on ma na parlobei persoalanta sonari, bani na marhaporsayaon on, sedalam apa kita mengenal Tuhan itu, kuasanya, kasihnya, kehendaknya, cita-citanya bani goluhta, ai ma parlobei. Na paduahon hita ganupan na hinarga ni Tuhan, songon temanta ijon, ai ma Yesus itu adalah air kehidupan. Atap pe Jesus ai, ai ma bah hagoluhan hubanta. Ai do nini bani teks ni ambilanta on. Ai do nini Tuhan ai hubani boru Samaria ai. Kan ai do ge. Ambit itanda ham ise ahu inang, ahu ma bah hagoluhan ai. Lang be ra ham horahan nini. Anggo parigi in, parigi ni si Jakob in, anggo minum pe ham hunjin, lalap do ham horahan. Tapi anggo inum ham ma bah hagoluhan na hubere ai, lang be ham horahan. Tapi lang iarusi inang boru Samaria ai. On ma pesan rohani na paduahon, na sihol ipatugah hubanta, bahwa Jesus ai, bahwa Tuhanta ai, ai ma bah hagoluhan hubanta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, botoh hita do rombang tene. Bahasa bah itu adalah kebutuhan utama bani goluhta on, salah sada. Bani kebutuhan utama bani haganup makhluk hidup, atap aha pe ai. Anggo lang adong bah ai, suan-suanan pe matei do. Anggo lang adong bah, hita pe ra menderita tumang do. Kan ai do ge. Keperluan air bani kehidupan manusia, kehidupan tumbuhan, kehidupan hayati, perlu tumang. Anggo lang adong bah be, hita pe ra, iwah, koring ma, korah ma. Bohi ai pe korah ma, lang be marminak. Kan ai mardia pe lang boi, marmasak ham lang boi anggo lang dong bah. Halani aha? Perlu tumang ma bah ai. On do na ilimbagahon Tuhan hubanta marhitehon ambilanta on, bahwa Ia ai ma bah hagoluhan. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, maningon orot do hita ibagas Tuhan in, maningon dohor do hita hubani Tuhan, maningon bergaul erat do hita hubani Tuhan, maningon selalu do hita riap pakon Tuhan selaku bah kehidupan bani kehidupanta tene. Anggo lang korah ma hita, anggo lang hortang ma hita, Terlebih bani masa-masa pandemi on salinari hita ganup na hinarga ni Tuhan, nasiam inang. Maningon orot do hita ibagas Tuhan in. Ai do mambere nutrisi, ai do mambere kekuatan, ai do mambere semangat, ai do mambere gogoh hubanta tene. Bahwa Tuhanta ai adalah bah hagoluhan bani kehidupanta. Jadi anggo lang adong be bah ai, anggo lang adong be Tuhan ai, saja ma hita on. Berpikirta pe pasti berbeda. Mungkin bagas uhurta siap ma santorap on eda nini. Anggo hanami da eda nini, misalnya anggo martelepon hu huta. Naha do nasiam ijin. Anggo hanami da eda, lang hubotoh be sonaha on. Kan ai do ge. Borat ma on da eda nini. Berpikir negatif. Jadi on do na sihol ipatugah Tuhanta ai. Maningon bergaul erat do hita pakon Tuhanta. Maningon setiap saat do hita bersama pakon Tuhan selaku bah kehidupan, selaku kebutuhan rohanita, kebutuhan spiritualitasta, ase hita ganupan na hinarga ni Tuhan, boi hita tong memberikan kesegaran, memberikan kehangatan, pataridahkon malas ni uhur bani situasi sulit sondahan on tene. Ai do ase ihatahon Tuhan ijon, Au do bah hagoluhan in. Jadi salinari hita ganupan, mulak hita hubani songon isobut nongkan ai, bahasa kebutuhan air ni jolma lang tanggung tene. Adong do teori mangkatahon maningon paling lang waluh, waluh aha do ai? 8 kilo do? Lang tene, lang kilo. Waluh aha do goran ai? Ai ma, anggo lang korah hita. Kekeringan. Jadi hita ganupan ase ulang kering hita bani na masa on, ulang kering tanda kutip. Hita ganupan nasiam inang, maningon do riap tong hita, marondos tong hita, marsaor tong hita hubani Tuhan. Artini ijon, ulang adong nasiam inang, ulang adong hita inang on lambin padohkon diri humbani Tuhan. Rajinlah PA, rajinlah berdoa, rajinlah membaca Alkitab. Pasti di sana kita akan menemukan kekuatan, menemukan kebahagiaan, menemukan semangat di dalam masa-masa sulit. Kan ai do ge, anggo lang bani masa-masa sulit on ra ma da. Yuah, marbual pe hati-hati ma. Kan ai do ge, halani aha, borat ma, borat ma, borat do na masa on. Tapi anggo ibagas Tuhan do hita, pasti kita berbeda cara kita menghadapi on. Jadi on do salinari nasiam inang, Tuhan mangkatahon ai salinari, Au do bah hagoluhan in. Jadi maningon do anggo secara pardagingon ikonsumsi minuman ai sebanyak-banyakni ase sehat hita. Jadi ase sehat hita homa secara rohani, margogoh hita bani kehidupan on, mandompakkon na masa on, maningon do tene Tuhanta ai riap pakon hita, idilo hita sebagai bah tubuh hagoluhan hubanta. Ase boi hita margogoh, ase boi hita mangasup, ase boi hita dimampukan mandompakkon haganup na masa on. Tuhan ma mampargogoi, ulang adong be na bohini pe lesu, bohini pe lang semangat. Mari kita bersemangat. Bersukacitalah di dalam Tuhan. Ai do. Marmalas ni uhur ma hita haganupan inang na adong i Resort Bekasi on. Marhitehon aha? Golgol martonggo, marsaor pongkut ibagas Tuhanta. Dilo ma goranku nini Tuhan bani Jeremia 33 ayat 3. Kan ai do ge, bahasa ni samgai. Baru Jesaya 40 ayat 31. Halak na martenger ni uhur bani Jahowa jumpahan gogoh do mardapot-dapot. Halani aha? Tuhan do bah hagoluhan banta. Ase totap ma hita golgol martonggo, dilo hita goran ni Tuhan, sampur tangan be hita Tuhan bani haganup kehidupanta, kehidupan rumah tangganta, kehidupan membangun masa depan niombahta. Horas nasiam inang, Tuhan ma memberkati. Salom. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma tongon Tuhan, sombahkonon nami Bamu, bani idop ni uhur holong pakon panramotion-Mu. Tarima kasih ma bani hata-Mu, ase marhidorat ma in, ase marurat marbuah ma in, ase lambin check and recheck hanami untuk melihat sonaha ma tongon bagas ni panandaon nami pasal Ham. Ase lambin ibotoh hanami, Ham do tongon Tuhan bah hagoluhan na maningon mangalir bani kehidupan nami, ase boi hanami margogoh, markuat bani haganupan na masa on. Tarima kasih Bapa. Pasu-pasu Ham haganup inang sa-Resort Bekasi on, lang adong na ponop bani hu Bamu. Ham tongtong mangkasomani manramotkon, baen Ham tongtong inang ai menjadi inspirasi i tongah-tongah kehidupan keluargani marsada-sada, age pe bani situasi sulit on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, tarpuji ma Ham. Martonggo haganup hanami bani inang na i resort on, Tuhan manumpaki, ajari Ham, hasomani Ham, parhorasi Ham, pakon sampur tangan Ham bani haganupan. Ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan memberkati. Amen. Paima masuk hita bani tonggo syafaat, mandoding ma hita bani Haleluya nomor 448 ayat 1 das hubani 2. Bersatu dalam doa. Bapa Surgawi, Bapa yang baik, Bapa yang penuh kasih. Terima kasih Tuhan. Oleh berkat kasih-Mu, kami boleh mengucap syukur dan memuji nama-Mu, meninggikan nama-Mu, menyembah Engkau di sore hari ini. Terima kasih Tuhan. Inilah kami seksi wanita mar-PA secara online, Tuhan. Di mana pun kami berada, kami percaya mata-Mu tertuju kepada kami, Tuhan. Topang kami, mampukan kami seksi wanita semakin kuat, semakin solid mengandalkan Tuhan di dalam segala hal. Terima kasih Bapa, Engkau tahu apa isi hati kami, apa pergumulan kami khususnya di tahun ini, Tuhan. Indonesia, bahkan dunia dilanda COVID-19. Kadangkala kami kuatir, Tuhan, tapi kami hanya berserah kepada-Mu saja, karena Engkaulah kekuatan hidup kami. Jauhkan kami dari mara bahaya, Tuhan. Jauhkan kami dari virus-virus COVID itu. Biarlah kami taat akan anjuran pemerintah, hanya berdiam di rumah, memuji dan memuliakan nama-Mu. Terima kasih Bapa, terima kasih. Biarlah Engkau memberikan kekuatan pengharapan buat kami seksi wanita, supaya kami mampu senantiasa mengucap syukur di dalam segala hal. Karena kami tahu, Tuhan, di dalam segala perkara kami sanggup untuk semuanya itu di dalam kasih anugerah daripada-Mu. Terima kasih, Tuhan. Begitu juga, Tuhan, kami berterima kasih dan mengucap syukur di mana firman yang ditaburkan oleh hamba-Mu, Bapak Pendeta Jules Purba, telah kami dengarkan. Biarlah firman itu boleh menjadi rema di dalam hati kami, menjadi pondasi di dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan, kami tahu firman-Mu boleh menjadi pelita bagi kaki kami, terang bagi jalan dan langkah-langkah kehidupan kami. Biarlah kami semakin kuat, biarlah iman kami semakin bertumbuh, Tuhan, apa pun keadaan, apa pun tantangan. Biarlah berikan kami air kehidupan, Tuhan, hingga kami hidup di dalam kasih pimpinan Tuhan. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Bapa. Kami juga mau berdoa, Tuhan, buat full timer kami, full timer GKPS Bekasi. Berkati keluarga mereka, berkati anak-anak mereka, biarlah mereka sehat, prima, Tuhan, untuk melayani se-Resort Bekasi secara online. Biarlah kami bertumbuh di dalam firman yang ditaburkan oleh hamba-Mu ini. Terima kasih, Tuhan, berkati full timer kami, biarlah mereka terus maju di dalam pelayanan, biar banyak jiwa-jiwa yang dimenangkan. Terima kasih, Tuhan, kami serahkan full timer kami ini ke tangan pengasihan-Mu. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat pimpinan majelis kami. Pimpinan majelis kami ada berempat, Tuhan. Berkati, ikat mereka dengan tali kasih-Mu yang kudus, Tuhan, hingga mereka tetap bersatu hati, bergandengan tangan, membuat program-program di GKPS Bekasi. Di dalam kondisi yang COVID sekarang, Tuhan, apa pun yang direncanakan, apa pun yang diprogramkan, boleh berjalan dengan baik, boleh ada sejalan dengan jemaat, hingga kami tetap tunduk kepada protokol pemerintah. Biarlah kasih Tuhan membimbing terus pimpinan majelis kami. Begitu sintua, sama semuanya, Tuhan, bimbing kami terus, Tuhan, hingga kami tidak mengalami patah semangat, tapi kami maju terus di dalam iman, karena Tuhan selalu menopang kami. Begitu juga jemaat GKPS Bekasi semuanya, Tuhan, dari sektor 1 sampai sektor 6. Kami tahu, Tuhan, Engkau melihat semuanya pergumulan kami, tapi kami percaya Engkau akan mencukupkan segala kebutuhan kami. Kami percaya, Tuhan, kasih-Mu selalu baru buat jemaat GKPS Bekasi. Kami tahu, Tuhan, memang COVID ini tidak terlihat, tapi kami percaya kami semuanya jemaat GKPS Bekasi atas lindungan Tuhan. Kami percaya semuanya akan berlalu, Tuhan. Bukan kehendak kami yang jadi, tapi kehendak-Mu yang jadi. Semuanya indah pada waktunya Engkau nyatakan. Terima kasih, Bapa. Biarlah kasih Tuhan selalu yang merenda kehidupan jemaat GKPS Bekasi. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat saudara-saudara kami yang sakit, yang telah pemulihan di rumah, yaitu anak kami Jorei Purba, pemulihan di rumah. Begitu juga Inang Rospita boru Saragih, pemulihan di rumah. Begitu juga Bram Simarmata, perawatan di rumah. Pendeta Jesse Purba juga perawatan di rumah. Begitu juga Inang Nurmida boru Saragih, beberapa hari yang lalu operasi otak, tapi sekarang pemulihan di rumah. Begitu juga Nyonya Jep Sipayung boru Sembayak, pemulihan di rumah. Masih banyak, Tuhan, saudara-saudara kami yang kami tidak tahu mereka sakit, tapi kami tahu, Tuhan, semuanya Engkau melihat anak-anak-Mu di dalam sakit. Biarlah kami serahkan ke tangan pengasihan-Mu mereka, Tuhan. Tumpangkan tangan-Mu yang kudus itu ke tubuh mereka, hingga mereka merasakan kelegaan, merasakan sukacita, bahkan kesembuhan. Kami percaya kesembuhan boleh terjadi karena Tuhan telah melawat mereka. Di dalam nama Yesus, yang sakit Engkau sembuhkan, kami percaya, Tuhan. Terpuji-puji Bapa di surga. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat anak-anak kami, anak-anak GKPS Bekasi yang belajar secara online di rumah, Tuhan, dari tingkat SD, SMP, SMA, bahkan perguruan tinggi. Biarlah anak-anak kami ini tekun belajar, takut akan Tuhan, hormat kepada orang tuanya. Kami tidak bisa mengandalkan kuat gagah kami, Tuhan, sebagai orang tua, tapi kami mau mengandalkan kemurahan-Mu, Tuhan. Kami serahkan anak-anak kami ini ke tangan pengasihan-Mu. Kami percaya Engkau telah menetapkan langkah-langkah mereka. Bahkan Engkau telah menetapkan masa depan mereka. Engkau telah merenda juga masa depan mereka. Biarlah anak-anak kami ini boleh menjadi anak-anak yang takut pada Tuhan dan hormat kepada Tuhan. Biarlah Tuhan yang tetap memberikan kesehatan yang prima buat anak-anak kami ini. Terima kasih Bapa, kami serahkan anak-anak kami ini biar mereka tetap setia belajar online di rumah. Begitu juga Tuhan, kami mau berdoa buat orang tua kami yang Inang Naomi, begitu juga lansia na mabalu ini juga kami serahkan ke tangan pengasihan-Mu, Tuhan. Lawat mereka setiap hari, sapa mereka setiap hari, Tuhan, hingga mereka melihat kasih Tuhan selalu baru buat orang tua kami ini, hingga mereka bersemangat terus, Tuhan, melihat kasih Tuhan. Cukupkan segala kebutuhan buat mereka, Tuhan. Berkati anak cucu mereka, Tuhan. Biarlah kasih-Mu membimbing orang tua kami ini, yang lansia, yang mabalu, yang tading maetek. Kami percaya, Tuhan, kami percaya kasih-Mu selalu melingkupi mereka hingga mereka tetap mengucap syukur di dalam situasi COVID sekarang ini, Tuhan. Kami percaya, Tuhan, karya-Mu luar biasa. Kami serahkan orang tua kami ini ke tangan pengasihan-Mu. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa khusus buat bangsa dan negara kami, Tuhan. Kasihanilah bangsa Indonesia ini, Tuhan. Sekarang ini COVID melanda, merajalela di mana-mana. Itu dikarenakan rakyatnya tidak patuh akan protokol pemerintahan. Tuhan, biarlah Engkau yang berkarya, Engkau yang berbicara, Engkau yang menegur kami semuanya, Tuhan, hingga kami taat akan perintah protokol, hingga kami bisa tetap waspada dan taat akan apa yang dianjurkan oleh pemerintah. Biarlah pulihkan kembali bangsa Indonesia ini, Tuhan, pulihkan. Jauhkan COVID-19 itu daripada Indonesia ini, Tuhan. Kami tahu, Tuhan, Engkau izinkan ini ada di Indonesia, bahkan di dunia ini Engkau izinkan bertaburan virus-virus itu, supaya kami bertobat, supaya kami tidak sombong. Kami sadar, Tuhan, kami tidak ada apa-apanya di hadapan-Mu. Kami hanyalah sampah. Engkau tiup, kami hanyut, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Di dalam musibah ini, kami boleh bertobat, kami boleh sadar. Engkau angkat kami menjadi anak-anak-Mu. Ampuni kami, Tuhan, kalau kami sering sombong. Ampuni kami, Tuhan, kalau kami sering mendukakan hati-Mu. Ampuni kami, Tuhan, kalau kami tidak taat pada perintah-Mu dan firman-Mu. Terima kasih, Bapa. Berikan air kehidupan itu buat kami, supaya kami hidup di dalam firman-Mu, hidup dalam kasih-Mu, Tuhan, supaya kami selalu rendah hati di hadapan-Mu. Kami tahu, Tuhan, kami tidak bisa mengandalkan kuat gagah kami. Kami hanya mau mengandalkan kemurahan-Mu saja. Biarlah kami percaya semuanya waktunya indah Engkau nyatakan. Semuanya indah, Tuhan. Virus-virus itu akan Engkau angkat, Engkau akan lenyapkan. Hingga boleh bangsa Indonesia ini pulih kembali. Boleh kami beraktivitas kembali seperti semula. Terima kasih, Bapa. Terima kasih. Kami tahu waktu kami bukan waktu-Mu, tapi waktu-Mu indah pada waktunya. Biarlah kami, rakyat Indonesia, tetap bersujud, berseru, mengandalkan kemurahan Tuhan, hingga bangsa Indonesia ini boleh pulih kembali. Terima kasih, Bapa. Kami percaya di dalam ibadah PA Wanita, Engkau telah memberkati kami satu per satu secara online di rumah kami masing-masing. Engkau telah mengurapi kami dengan Roh-Mu yang kudus, hingga kami selalu mampu mengucap syukur di dalam segala hal. Kasihanilah kami, Tuhan. Kasihanilah kami, Bapa. Biarlah semuanya ini boleh menjadi rema di dalam perjalanan hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, kami percaya ibadah PA kami ini Engkau telah memberkati dari awal, pertengahan, hingga akhirnya, hingga kami mendapatkan sukacita yang daripada-Mu. Terpuji-puji Bapa di surga. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Mandoding ma hita use humbani lagu rohani na marjudul Terima Kasih Tuhan, irik ipatumpu hita ma galanganta. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu di sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Iujungi hita ma PA-ta, ase martonggo ma hita use. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih tongon Bamu Tuhan, bani ganupan idop ni uhur holong pakon panramotion-Mu. Tarima kasih ma Bapa bani PA nami bani panorang on pasu-pasu Ham haganupan. Ase lambin bagas ma tongon pangarusion nami pasal hata-Mu. Pasu-pasu Ham haganupan inang i Resort Bekasi, haganup hanami pagori kuria-Mu, bere Ham gogoh semangat na humbani Tuhan. Janah pasu-pasu Ham homa galangan na dob ipatumpu hanami, ase boi ma ipakeihon in domu hubani na porlu i tongah-tongah kuria-Mu. Tarpuji Ham Bapa, bagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami. Amen. Riap hita martonggo marhiteihon tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani, mamasu-masu nasiam haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma banta haganupan, Salom, Tuhan ma mangkasomani, Tuhan ma manramotkon, pakon Tuhan ma hasomanta bani haganup sidalananta. Horas. Tarima kasih ma banta ganupan inang, na dob mandihuti ibadah PA-ta sadari on. Ulang lupa hita mangisi daftar absen pakon patumpuhon galanganta. Sai lambin tarmulia ma goran ni Tuhan, pajumpah use hita bani ibadah PA na berikutni. Tarima kasih ma, Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Amen.